Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû nû de em dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Di eqîda Îslamê jî em li ser riknê ewil ê îmanê ku baweriya bi hebûna û ezameta Xwedaya Celle Celaluhu. Di vê xisûsê de delîlê ezamet û hebûna Xweda gelek in zehf in. Me berî vê delîla fitretê derbas kir. Ev jî vêga delîla illetê gaiye ku jê re dibêjin bi erebî. Yanî delîla ku mesela ji vê kaînatê re ji vê ewkê re xuya dike ku illetekî wê heye. Yanî sebebekî wê, sedemekî wê heye. Tu li çi binêrî, tu dinêrî di daîra illet û melûlî de ye. Wexta em li kaînatê dinêrin, her tiştê kaînatê tê de gayek xuya dike, hîkmetek tê de xuya dike. Wexta gaye hebe, yekê ku ew gaye kiriye gaye heye. Wexta hîkmet hebe, yekî ku ew hîkmet ji xwe re kiriye hedef, kiriye gaye heye. Bi vî şeklê hanêkê em ê li ser vê xisûsê bisekinin. Delîla illê gaiye. Hada delîlu yusemma inde el-eş'eriye bi delîl el-hikme. Li cem Eş'eriya van ulemayê Eş'erî ulemayê mesele ku terefdarê Îmamê Eş'erî ne. Ji vê re gotine illê hîkmetê, ne gotine illê gaiye, gotine illê hîkmetê. Sebebê vê jî mesevîna vî jî lêkine delîl û nîzam el alemî. Delîla ku ev alem yanî bi sebebê ku ev alem wiha nîzam û întîzamek tê de heye delîla vê çi ye? Yek ji navekî jê kirine delîla nîzama alemê. Sebebê ku ji vê reviyane yanî ulemayê eş'eriya negotine delîla illê gaiye, gotine delîla hîkmetê, gotine delîla nîzama alemê. Sebebê vê ev e. لأنهم لا يرون تعليل أفعال الله بالعلل الغائية المسماة بالأغراض. Ew ji ef'alê Xwedê re tiştê ku Xwedê Teala dike kirinê Xwedê, fi'liyatê Xwedê ev ya dibêjin wextan bêjin jê re gaye heye ku jê re dibêjin mesela garat, hedef, mesela amac. Wexta ku mesela em bêjin tişkî wilo heye, dibêjin di vê de kêmasiye xuya dike. Yanî wexta ku hedefek hebe, gayek hebe, weke ku Xweda muhtacê wê gayê wê hedefê ye, bîna muhtaciyetê jê tê. Yanî wilo meriv dîrek bi nebêje muhtac e jî ama bîna ihtiyacê jê tê. Ulemayê Eş'eriya ji îxlasa xwe yî tam, ji eqîda xwe yî tewhîdê ya tam ew bi xwe jî qebûl nekirine. Haşa Xweda ne muhtacê tiştekî ye. وهي أن تعليل أف وهي أن تعليل أفعال الله بالعلل الأغراض يوهم نقصا في حقه تعالى. وقتا بيجن ج غرضنا خدي تعالى هنا ج أفعال خدي هناك هدف وغرض هنا قوتنا أبيا وهم نقصانيتك يعني تينا بر ذهنا مرو وككو نقصانيك هي خدي تعالى تخوازه وين نقصانية تمام که. مثلا في شكل يجي أو كرنا فيستكمل بتحصيل تلك الأغراض ونقصانية وكمر بيجي حاشا خدي تمام دكا بوي غرضي بوي هدفي. ولذلك عدلوا عن تسميتي بدليل العلة الغاية ji bo vê reviyane ji vê ya yanî ji reviyane ev tabîr istimal nekirine. Xwe ji vê tabîrê dane alî ev tabîra delîla hikmetê istimal kirine, delîla nîzama alemê istimal kirine. Lewra di van her du tabîra de bîna nuqsaniyê, bîna ihtiyacê jê nayê. ولذلك عدم تسمي دليل علة الغاية إلى دليل الحكمة والنظام. وخلاصة هذا الدليل خلاصة في دليلها أن العالم من أصغر جزء فيه إلى أكبر di alemê de ji en cüz'ê yanî cismê ku di vê kaînatê de piçûk heta bigihîje van cismê mezin إذا تأملته وجدت أنه قد وضع ليحقق غاية معينة. وقتا تحقيق بكي تلê binêrî tê bibînî ku ew tişt cüz'ê piçûk ba mezin ba hatiye dan ji bo ku hedefekî bîne cî. Ji bo gayekî bîne cî. Gayeke muayyen bîne cî. وهذا لا يمكن أن يكون وليد المصادفة. Ev jî nabe ku eserê tesadufê be. Lewra tesadufê de hedef tune, tesadufê de gaye tune ye. Di tesadufê de nîzam tune ye, di tesadufê de hikmet tune ye. Tesadufê de va tişta yek jî tune. Bel labudde min en yekûne werae zalike mucidun li hadel kewn. Belkî divê ku mucidek hebe, yekî ku tişta îcad dike hebe di pişt vê kaînatê de ku her tiştê vê kaînatê bi bi hedefekî, bi ji bo hikmetekî mesela ew tişt aniye wicûdê. Etqene sun'ahu, sin'etê xwe xweşik çêkiriye ve ehsene nîzamehu, nîzama xwe zehf xweşik, zehf munasib çêkiriye. Ve tefsîlu zalike, em viya hinkî vekin, em îzahat bikin, tefsîlkî bidinê, enneke lew nezarte îlâ bînâi hâzel kewnel ecîb. Eger tu li bînaa vê kaînata ecaîb binêrî û muhendis we hendesetî muhendistiya wê binêrî, re'eyte fî terakîbî eczaîhî di terkîba eczaê cuz'ê vê kaînatê de perçê wê de ku ev perçe bi hev hatine danînê, tu li tek tek li va perça wexta ku tu binêrî, Fi terakîbî ba'diya ma'a ba'din ku bi hev re hatine terkîbkirin we terkîbî eczaî eczaî heta eczaê eczaay çunku her cuz'ekî jî cuz'î wî hene ew ecza jî ku bi hev hatine danînê ve fi terakubî zerratîhi deqîqeti letî la tetecezze'u di terkîba van zerrê kaînatê de ev atomê kaînatê ku perçekirina wan ne mimkin e, hingî hatiye hingî piçûk in, perçê piçûk e, tu carkê dî nikarî perçe bikî. Ama ev perçê piçûk bi hev ve hatine danînê. Wexta tu lê binêrî tetabuqen tê binêrî tê de mutabaqet heye, tev li hevdû dinêrin. Di nav wa de munasebet û mutabaqet heye ji hev re ne zid in, ji hev re muwafiq in. Ala edeqqi ma yumkinu en yetesewwera min maani diqqetî. Bi en şeklê dîqqetê çawa ye, şeklê munasebetê çawa ye, bi wî şeklî bi hev re munasib in. Ne di zidda hev de ne hevdû temam dikin, ne ku hevdû xira dikin. ورأيت الأجزاء الصغيرة فيه مندفعة إلى تحقيق غايات معينة من التآلف مع الأجزاء الأخرى. تدني van cüz'ê piçûk tev weke ku têne ajotin, têne dehfdan bi bal tehqîqa anîna cî hinek gayê mueyyen gayene kufşek û yanî bîne cî ji bo wê têne dehfdan bi bal hev ve. بالتآلف مع الأجزاء الأخرى van cüz'ê dî re va perçê dî re têne têne terkîbkirin bi hev ve têne danînê. ورأيت بعد ذلك مجموع الأجزاء والجزئيات مندفعة إلى تحقيق غايات نوعية سامية ضمن ظروف وشروط لو تخلف بعض منها. Qelle ew kethura lema teheqqeqet tilkel gayat. Bi şeklekî wisa bi hev hatine dan bi hev re hatine danînê eger ku tiştekî bi hindik jî bi hindik jî eger ew tiştê ku vêga munasibeta ku vêga li serê eger yanî muxalefetek tê de hebe ew tiştê ku mewcûd nayê wicûdê wê bikeve şeklekî dî de şeklekî ku feyda wê ji kesî re tune be. Bel ser el fesadu ila cemîa heta ne ku yanî feyde tê de hebe bes bê ku ew kaînat belkî xerab bibe. Wê fesad ew yanî xerabûn bikeve zaten ew cüz'î de heta belkî bikeve wî kullî de di wî kullî de jî bes bê ku xerabûn bikeve kaînatê de. Welew ruhte tesrudu ve tasifu مظاهر التنظيم والتناسق بين شتى المكونات التي تراها أمامك لضاق العمر كله من استقصاء ذلك وتجليته. اگر ترابي بخوازی ازê tibêjî ezê munasebetê nav vê kaînatê û her tiştê wê enzê piçûk û mezin ezê tevî li pey herim û tevî tehqîq bikim û tevî fêm bikim çend umrê te hebin umrê te têrê nakin ev umr wê ew biqede lewra tiştekî ku bê munasebet be tune ye. Her tiştekî de munasebet heye, nîzam heye, intizam heye, düzenek heye, ewkek heye, bu şekliye. Welertedde ileykel fikru xasien hasiren zihna te fikrê te wê li te vegere bi şeklekî betilandî û bû şeklî min rew'etî hâze tedbîr el ecîbî wê ji vê tedbîra ku di vê kaînatê de heye duzen û nîzam û intizama tê de heye eql wê muheyyer bimîne wê betilandî wê li te vegere. Ellezî yesrî bed'en min kiharî bizzerratî mesela jik ev yani elektrîka ku di ewka de heye ceryana ku di zerrê kaînatê de heye. Henî ev atom tedî kaînat tev ji atoma ye. Atom jî perçê wê hene. Ew jî elektron, nutron, proton vesair evan yanî perçê atoma hene. Ev perçê atoma jî di nav wa de cazibiyetek heye. Yanî hevdû dikişînin. Weke çawa meqnatîs te dî mesela tişta dikişîne, terefek dikişîne, terefekî tehf dide. Ew jî bi wî şeklî di nav de cazibiyetek heye. Hevdû bernadin, hevdû dikişînin. Îlel ardî we şetta ma aleyha. Ev tiştê ku di erdê de zerrê erdê wekî dî van tiştê dî teva min mukewinatin îla semain we şetta ma fiya min eflakin heta zerrê erdê zerrê kaînatê ês van gezegen û stêrkê mezin wesair tev di nav de mîzin nîzamek heye intîzamek heye cazibiyetek heye bi heve girêdayîne bi heve hatine yani girêdan. ينتهي معظمها من قريب أو بعيد إلى خدمة هذا الإنسان ومصلحته. بچوک با مزن به. گاوات نیری تف خدمتا انسان دنه. Ev tiştê ku di kaînatê de hatiye çêkirinê ha ji her cihê stêrkê mezin bin ê piçûk bin ê ard bin ê wekî dî bin ev tev gava tu li paşî tu li hedefa wê dinêrî tu dinêrî tev berê wan li xizmeta insan e. Tu dinêrî ku tev hatine hazirkirin ji bo xizmeta insan bike. Lewra Xwedê jî di Quranê de beyan dike Xwedê dibê xeleqe lekum ma fil ardî cemî'a. Tiştê di erdê de min tev ji bo xizmeta we xuliqandiye. Ji bo wê te gava tiştê li erdê dinêrî, kaînatê nêrî ji behrê be, ji çema be, ji berrê be, ji mesele çiya be, ji dara be, ji heywana be, ji wekî dî geya bin, dar bin, fêkiye tev dinêrî berê wan li xizmeta însan e ve ji bo însan jê îstîfade dike, însan kare ji xwe re jê îstîfade bike. Heta ev maden in, ev petrol in, ev ew tiştê di binê erdê de ne wesair yanî gelek tiştê ku tema tiştê mewcûd çi heye. Tu dinêrî tev ji bo hinek ihtiyacî însan hatine çêkirin ve berê wan li ihtiyacî însan e ku hinek ihtiyacî însan temam dike. Ew jî vê ayetê temam dike ku dibê Xwedê dibê. Xeleqe lekum ma fil ardî cemî'a tiştê ku di erdê de heye Xwedê tev ji we re xuliqandiye. Heta vê ayeta ha jî sexxere lekum ma fis semawati we ma fil ard. Tiştê di erd û asîman de ye min tev ji we re musexer kiriye, tev min xistiye xizmeta we de, ji xizmeta we re amade ye, ji xizmeta we re hazir e. Ku hûn karibin ji xwe re jê îstîfade bikin, xwe hûn eqlê xwe bixebitînin, ji xizmeta we re hazir in. Wexta vî şeklî teteemelu fil ard, tu di vê erda de tefekurî bikî, fetecidu enne leha weznen mueyyenen. Yani misal em ser erdê bisekinin, tu li vê erda de tefekurî bikî, tu nêrî wezneke wê, giranîke wê mueyyen heye. Yani ku giranî ket vê ev erdaha çiqas e yanî giraniya wê jê re ölçiyek nîzamek hatiye danînê ve teteemelu fî hadîhil cazibiyetî tu di vê cazibiyeta vê erdê de tu wexta tu dinêrî fetecîduha muqeddereten bil qeder ellezî yuqîmul însan fî heyatin munezzemeten aleyha ev cazibiyeta vê erdê ha. Yani her tiştê mesela kainatê ji wara cazibiyet e. Cazibiyet yani tişta dikişîne xwe. Îdî eyarek wisa ji vê kişandina erdê re ku tişta dikişîne eyarek jê re hatiye danînê ku di wê eyarê de însan bi vî şeklê îro kare rehet bimeşe. Vî şeklê îro ku em dimeşin bi şeklekî wisa bi nîzam bi întîzam em karin bimeşin. Felew zade weznul ardî ev ev giraniya vê erdaha hinkî zêdetir bana. Le zadet cazibiyetuha wîngî wê cazibiyeta wê kişandina wê ya ku tişta dikişîne xwe jî wê zêde bûbana. Welew zadet cazibiyetuha eger cazibiyeta wê zêdetir bana lemestataal insanu en yenteqile aleyha. Însanê nikaribûna li serê întîqal bike yanî ji cîkî here cîkî. Çunku wexta kişandina erdê ku însan bikişîne xwe wexta zêdetir bana wê însan nikaribûna lingê xwe ji erdê rake û lingê xwe gava xwe bavêje. Weke dara wê bi erdê ve wiha hatana girêdan nikarîbû bi lingê xwe gava xwe rake. Weleltasaqa biha wê pê ve bizeliqiyana. Wê bi erdê ve bizeliqiya nikaribû gava xwe rake û bavêje. Fema yemlîku illa en yecurre nefsehu aleyha cerra. Wî çaxî weke yekî ku xwe bikişîne wê anca xwe bavêta tişta û wilo bi ziko ve û bi ewk ve anca xwe karîbûna bikişîne wisa wê di ku ji cîkî heta biçûna cîkî wê zehmetîke gelek dîtib mezin dîtibûna. Ku hicmê vê erdaha giraniya wê nakê wexta zêdetir bana wezna wê giraniya wê zêdetir bana wê kişandina wê jî zêde bana wexta kişandina wê zêde bana insan weke îro nikaribû gava xwe rehet bavîje. Wê zêde wî bi xwe ve girê dabana, insan wexta bixwesta biçûna cîkî wê gelek zehmetîke mezin dîtibûna, wê xwe bi erdê ve bikişanda, bi şeklina xwe bavêtina tiştina, weke yekî bikeve heriyê û te dî ancax destê xwe bavêje hinek tişta xwe bikişîne, wekî dî yanî nikarîbû xwe bikişîne wisa wê zehmetî dîtibana. Welew qelle weznul ardî leqellet cazibiye. Eger wezna vê erdaha Giraniya wê eger ji vêga piçûktir bana, hindiktir bana, ha wî çaxî wê cazibiyeta wê jî kişandina ku tişta dikişîne xwe wê ew jî hindik bana. Welema emkin el insan en yesteqirra aleyha kema yurid. Weke ku dixwaze îro wê nikaribûna ser vê erdê wisa îstîqrar bistîne, cî bistîne. Wê wê mesele însan wê sivik bana. Tişt wê sivik bana. Wexta ku sivik bana wilo wê bipekiyana. Wê mesele bipekiyana, wê wisa li hewa ewk bûbana. Yanî weke îro wisa bi muwazenetekî bi dengekî nikarîbû birêve here wisa xweşik. Wê tedî va insanê ku mesela diçine uzayê ev insanê ku diçine uzayê ji ber ku cazibiyet li wê dê ew kitinê ye wilo di nava makîna xwe bi xwe de jî. Wilo rehet nikarin bimeşin. Di nava wê bi xwe de jî wilo xwe davêne tişta wilo weke ku bifirin û ew ku bibin weke van pirtikê ku tedî li ber bayê diçin. Weke va tiştê sivik ku li ber bayê diçin wê însan wilo bana. Wilo weke îro wê rehet nikaribûna bimeşe. ويدلك هذا بوضوح على أن للأرض غاية ev nîşanî me dide ku wexta Xwedê ev erda bi vî şeklî îro çêkiriye jê re hedefek û gayek heye. Xweda xwestiye ku însan bi vî şeklê ha îro xweşik çawa ku dimeşe Xwedê xwestiye însan bi wî şeklî bimeşe. Ji bi li gorî însan wê çawa rehet bike li ser vê erdê wê çawa cî bistîne wê çawa kar be ji cîkê here cîkê rehet hereket bike wê ji xwe re rehet bike. Xwedê Teala roja ewil wexta erd çêkiriye bi wê hedefê çêkiriye bi wê gayê çêkiriye. Ji bo wê hîkmetê çêkiriye bi tabîra bi tabîra eş'eriya. Hiye en tekûne qeraran hedef ev biye ku erd bibe qerar we mehaden ji insana re bibe weke pêçokê yecidu aleyha musteqerrehul amin. Ev istiqrara ku ciyê emniyetê ye insan ji bo istiqrareke ku di mesela bi ewle ji xwe re di vir de bime yanî bimîne Xwedê xwestiye bi wî şeklî erdê çêke ku insan karibe ji xwe re tê de cî bistîne. وتتأمل في عينك الباصرة وقتا تمثل çavê xwe binirê çavê ku pê tişta dibînî. فتجدها في جملتها وتفصيلها قائمة على أدق قوانين الرؤية. Gava tilê meyzênî ti tê de ew bikî tê bibînî ku yani bi en şeklê münasib xweşik ku meriv tişta dibîne çawa ye bi wî şeklî Xwedê Teala çav çêkiriye. التي لا يزال يحار يحار العلماء في فهم عالم di fêmkirina wê de mane muheyyer. Eqlê wan sekiniye ev çav bi çi şeklî xweşik hatiye çêkirinê ثم تنظر فتجد قوانين الضياء في الكون. Hem carkî çêkirina çav bi şeklekî wisa xerîb hatiye çêkirinê ulemayê tıbbê tê de muheyyer mane. Eqlê wa sekiniye ku bi çiqa xweşik hatiye bi intîzam û nîzam hatiye çêkirin. Piştre nêrî di vê dünya me de jî ronayî heye. قد مهدت لها وعبدت لها الطريق من قبل. Berê rê jê re hazir kiriye ji dîtinê re. Hema çav Xwedê Teala bidane me ku çav hebûna jî wexta ev erd mesela ronayî roj tine bana ronayî tine bûne çav kêrî tişkî nedihat. Berî Xwedê çav bixulqîne Xwedê Teala ronayî xistiye kaînatê de. Ev roj ew kiriye bi şeklekî ku ronayiyê dide kaînatê, berê Xwedê Teala jê re hazir kiriye. Wexta ronayî hebana çav tine bana dîsa bêfeyde bû. Wexta çav hebana ronayî tine bana dîsa bêfeyde bû. Ev ê ku hem çav xuliqandiye bi vî şeklê ku karibe tişta bîne insan, hem jî kaînat bi vî şeklê ronayî xuliqandiye roj felan ev tiştê ronayiyê ku çê dikin xuliqandiye, ha ev hevdû temam dikin. Ê ku li van xweşik binêre tehlîl bike fela teşeku fî îcmaî hadî we tilke ala gayetin mueyyene. Ev hebûna rojê, hebûna ronayê û hebûna çav ku bi vî şeklî ji bo dîtina insana de di nuqtekî de dicivin, hiye en tera bihadeyni thuqbeteyni al-alem al-mer'î. Ev ya hedefek jê re heye, hîkmetek jê re heye, ew hîkmet ev e Xwedê xwestiye ku bi van qulkê hanêkê ev însanê ku ev çav jê re hene, ev qulik jê re hene, Xwedê xwestiye bi van qulka însan vê kaînata hanê, vê alemê bibîne, pêşiya xwe bibîne, der û dorê xwe bibîne. Vî şeklê hanêkê ويتجسد أمامك هذا المعنى عندما تسمع إلى أي عالم. تلكيجا في عالم ابن ري أفدر تكفنا بيشياته. وهو يصف لك دقائق العين مثلا وكيفية تركيبها. اف ايدي انجلكو نقطه هور د چعف ده و دوكي دي ده تشكل في كائنات هاني چواب هبهات يدان دانيني. فتجده لا يفتأ يستعمل لام التعليل الدالة على الغاية في كل جملة من جمله فتراه يقول إنما كان كذا لكذا. كما علماء حقي كائنات دت خبر ددن تنري لاما تعليل استعمال كن. دبي فلان تشبو فلان تشتي چي بويه. Filan tişt bo filan tişt. Ha wexta ille hebe, illet hebe dême yekî ku ew illet kiriye hedef heye, dêmekî muellilek heye. Wî şeklê anekê ev kiriye hedef a ev nîşan dide ku ev alem ne eserê tesadufê ye, Rabbek xaliqek heye ji vê kaînatê re ev şekil ev ew daye alemê vî şeklê nîzam û întîzama xweşik û muhkem ev dide nîşandan ku xaliqekî Rabbekî aferîdkarekî vê kaînatê heye. وتتأمل في ذلك وما أودع فيها من القوة المدركة وأنت جزء من هذا الكون. تجي تدي أمجي جزء كيش كائناتنا. وقتا تدفيد تفكرتك فتجد أنك قد أعطيت سلاحا لا ينتهي العجب من شأنه ولا يقف العقل العالمين كلهم على حقيقته ولا يقف. Yani wexta nêrî xwe Teala aletekî tefekkurê daye te. Ev aletê tefekkurê ku eqil tê de maye muheyyer însan çawa kare tişta tefekkur bike. Ev sîleha haneyî mezin çunku ti sîleh wek ne wek sîleha tefekkurê ye. Ve teteellemu ve teteemmelu tefekkur dikî لو لأن لوجود هذه القوة غاية معينة. اف تفكر جفي هبونا تفكر را أو كي معين هي جهبونا ويرا هدفك غاية معين هي. إدي في شكل عنك يعني أم في كائنات اللي تشبنيرن تشتيك ها شعب ها جو ها عقل ها تفكر ها وكي دي تلفيل كي جاني جبنيري دفي هذا عقل سكنه چونکو تب ji bo hedefekî hikmetekî gayekî hatiye çêkirinê ji ber vê ev nîşan dide ku ev kaînat ne bêxweyî ne tesaduf e ne bi eserê tesadufê belkî Rabbek xaliqek jê re heye aferîdkarek jê re heye ev alem vî şeklî afirandiye xuliqandiye. Bernama me li vir qediya Xwedê selametiyê bide tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.